Ok. 322, merci grand. Salut boss. Bonsoir monsieur Tola. Wa alaikum salam wa rahmatullah, Alpha Omar. Mohamed Chérif Baldé, wa alaikum salam. Le son, est-ce que le son est bon? Parce que oɗo direct en alaa mo juutinde. Rapidement, rapidement. Ah oui, mon champion, ok, merci. Il fait trop tard. Oui, je sais qu'il se fait tard en Europe, je sais. Vous m'excuserez. Oui, est-ce que le son est bon? Ok, ɓee ɗoo inni. Aliou Ba, Modi Aliou Ba, oui, le son est bon. Ok. Mi ndaara ɗoo si tawi hara ɗo kupi sonji ɗin ɗoo. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Haray kun direct on ɗoo, hiɗen waɗde kun ɗoo yawnin tinna tinna non, ko addimmi ɗoo ko piiji ɗiɗi piyun aranun kun. Alpha Omar Baldé, haray mi salmitike ma an kadi, merci ko anndinɗaa kon hiɗon nande lan 5 sur 5. Mi holla on taw juuɗe an ɗen. Gasa, on ndaari ɗoo, ko ɗum yaltinani on ɗe juuɗe ɗoo. Ko parce que en waɗii fotowal wongal e circulde ka page meɗen ɗoo, ngal mi inni on. Hiɗen waɗde fotowal ngal, ndaaren ko homɓe e homɓe waata ndaarde les petits détails. Buy haray jiɓike ton, si tawi ko min woni o neɗɗo wonɗo ka photo ka page ɗon, tawɗo eno jogii téléphone, waɗi casque, waɗi lunette je ɗen, mo tatouage woni ka juuɗe muɗum. J'ai été très amusé yi'ugol échange ji waɗɗi ɗin ton. Il y en a qui se sont posé beaucoup de questions. Woɓɓe kadi sikki hari ko mi Thug Life jo. Effectivement, hari ko mi Thug Life, kono ngal fotowal ɗon hinaa min. Ngal fotowal ɗon ko basketteur jo inneteeɗo Isaiah Thomas. Yimɓe ɓen inna e meɗen nandi moƴƴa, effectivement. Photo on prise sous différents angles, taway si on ndaari on taway meɗen nandi. Mais c'est pas moi. Mi heɓaali tatouage ka ɓandu an. Oui, mi woni tough boy à un moment donné, mais mi jaɓaali waɗugol tatouage on parce que si mi waɗi tatouage luttay ka ɓandu et j'ai pas vu la nécessité. Ça, c'est d'abord la première des choses, mais c'était amusant quand même yi'ugol combien de fois jamaa on hino waawa waɗude wonde pere ɗuma ideeji e neɗɗo on. Wi'ugol ngol mi yi'i ka commentaire ji ton, woɓɓe innuɓe ɓen, e woɓɓe adduɓe kadi message ji goo, woɓɓe naɓi kañum kadi échange ji dans les inbox, wi'ugol awa on mo wonɗon e yiide ɗoo no waɗana on aayeeje, hari ko bandiijo, woɓɓe inni ton hay comme chef de clan. Woɓɓe kadi inni ka ɗumaaji ton, enfin, ko wowltee kon entre yimɓe ɓen. Woɓɓe wi'i ton hay e ko mi gangru moƴƴa, hay miɗo mari kañum kadi hari album musique mo mi yaltini. Bon, tout ça là, c'est les on-dit. Haray Zak Bari to Geɗa Aswan, haray mi salminiima ɗo mbarin. Annduɓe lan ɓen fof haray moƴƴa no anndi qui je suis, qui j'étais, et peut-être, voilà, à part une idée de qu'est-ce qui pourrait arriver. Ɗum ɗo hari, c'était juste entre parenthèses. Deuxième des choses, o yi'i kadi photo mo men partage ɗo, fii prix ɗuma on no, production gaz on dans le monde. Mo tawata on kadi ko expérience hari men wonno e waɗude. Fii anndugol holla on, onon kadi yahee ka commentaire ji ton, janngo yimɓe ɓen ko winndata kon, waawon anndude idée ko honɗum jamaa on mari e ngol cippiro ngo wonɗen e waɗde ɗoo. Mi faala ɗoo non rapidement, mi promettuno nde ñande mi waɗanay en direct mo mi expliquata ko honɗum woni tigi tigi waɗi sonjaa mo marɗen on, kañum kadi hiɗen yeeso makko, hiɗen ɓaawo makko, maa hiɗen tawaa e nder makko. Nde ɗo haaju maa moƴƴa a tawete, nde ɗo haaju maa on kadi bona, fof e muɗum a tawete. Il y a pas meilleure manière hollugol ɗum jamaa on ɓuri waɗugol ɓe e nder alhaali on tigi, kamɓe tigi ɓe yi'ana hoore maɓɓe. On anndi o aduna mo wonɗen e nder muɗum, mo metti faamude. Yimɓe ɓen kadi ɓe metti faamude. Ɗum ɗon non ko leƴƴi ɗin fow. Mais ka observation an, ka leñol meɗen fulɓe ɓen, hiɗen mari kon ko tawata, hiɗen yaawi haa ka ñaaweten goɗɗum. Hiɗen yaawi haa kadi ka yeggiteten ko waɗi kon. Hiɗen yaawi haa si tawii tun ko faalaɗen kon waɗaali, yen yanu à bras raccourcis sur les personnes. Ko ɗum ɗoo ɓurnoo mettude fii yaltingol, ko ɗum ɗoo ɓurnoo mettude fii ka hollugol on. Si ɗon annditi fewndo mi innunoo ɗoo miɗo waɗde voyage on, mi yahay Afrique, o yii commentaire ji wannooɗi ɗon fewndo men waɗi communication, men inni wonndema ke miɗo ɗaɓɓiteede, il se pourrait que ɓe waawa mi nanngude. Woɓɓe yaltinno ɗon commentaire ji e on poste ɗon waawi men anndinde si tawii Alla dandu e ngoo cippire ɗoo yehi haa min toola mi nanngaama maa mi woni e problème, ko honno woɓɓe goo réagissirta. Ɗum ɗon ko expérience goo kañum kadi. No tawa kadi e ko woni ɓaawo o vidéo, o photo mo mi waɗi ɗo, fii hollugol ngol guerre on Ukraine, fii en waaw faamugol kadi hiɗen cippirdidu e yimɓe tawɓe ɓen, si kamɓe ɓe mari problème, kamɓe e goɗɗo, kamɓe ko on problème ɗon ɓe ndaarata, ɓe ndaarata problème général on tun. Ko ɗum mi faala en yeetaade. Hannde ɗo o guerre waɗɗo entre Ukraine e Russie, no woodi ɓen tawɓe hino bambani Russie, no woodi ɓen tawɓe hino bambani Ukraine. Bambanɓe Ukraine ɓen hino woodi ko ɓe tippi e mum fii bambangol Ukraine, bambanɓe Russie ɓen kadi no woodi ko tippi e muɗum. Min personnellement, mi bambana Russie. Fii honɗum mi bambana Russie? Na parce que Russie ma Poutine, miɗo maridi e makko problème min personnellement toola. Parce que nini Poutine annda e fii an. Russie kañum kadi welu mettu, mi haajaaka, mi alaa haaju ɗon. Mais ko mi woni e ndaarude, ko Russie woni e waɗde kon par rapport e min leydi an ndin. Kala non tawɗo hara kanko ko o bambirani Russie ko parce que mo monani OTAN maa mo monani Occidentaux ɓen, on ɗo mi waawataa mo yewtude haa o waawa faamude ko honɗum woni min ko maapinimmi kon hannde ɗo. E o date mo wonɗen ɗo hannde, nous sommes le 17 mars 2022. Kono mi faala en ardin hakkil ɗo, ɗo en ardu e ɗi jowi ɗi mi inni on, mi hollay en ko honɗum woni ko sonji Pullo Fuuta on en particulier, haɗi o waawe yiɗeede e juuɗe woɓɓe goo, maa haɗi o waawe faameede, maa annde oo ɗoo si o ari e laamu na o danger. Mi wolni en ɗum, mi inni, si enen en ndaari ko wona ɗen waɗeede kon, inna yimɓe ɓen no doolude en, yimɓe ɓen no añi en, yimɓe ɓen moƴƴaa e men. Mais wi'uɗen ndaaren enen kadi ko honno wawɗen. Arten e ka Russie on. Colonisation on hiɗen anndi sonji en tigi. Mais ado colonisation on taw ko esclavage on taw sonji Afrique. Particulièrement Lagine kadi no tawa e ɗum ɗon. So yehi terlen Bofaari nde ko yi'ay han jooni ton nokkuure ka maccuɓe ƴawnetenoo si ɓe nanngaama. Hiɗon sikka non ɓen maccuɓe ko portooɓe ɓen iwi ka leydi immi ari tawi ɓe nanngiri ɓe gooto gooto ƴawni ɓe e koy laakoy. On partie ɗon ka histoire o wowlaaka moƴƴa. Ko wawɓe wa mon, wawɓe wa an min, nanngoyta ɓen ɓe ɓe faalaa nanngude, parce que hiɓe faalanoo hari warude ɓe maa ɓe ronkodi e maɓɓe, maa haaju maɓɓe no e mbuuɗi, ɓe ƴetta ɓe nannga ɓe, ɓe naada ɓe e laakoy, ko koy laakoy wonanoo naɓeede extérieur ɓe yeeyoyee. Ce qui veut dire, ñanneejo on o ñaamataa e suudu, jon suudu ndun tawaaka nder ton. Donc, ɗo en nanngude felugol tun Occident esclavage wannoo ɗon, est-ce que en lannditike chefuɓe ɓe joginoɗen ɓen, hooreeɓe meɗen ɓen, ka leyɗe meɗen, ko honɗum kamɓe ɓe waɗunoo fii dartagol ɗum ɗon? Woɓɓe soodeteno parce que hiɓe jonnanoo tun ndaarorgal, woɓɓe parce que hiɓe heɓi parfum, maa parce que woɓɓe hino heɓi sukkar. Ko ɗum ɓe ƴettaynoo, ɓe ndaara ɓurɗo kerɗude on ka nder ɓeynguure, ɓe jonna mo. Woɓɓe kadi tigi no anndirɗon fewndo ɗo yimɓe no yawde maaya e laakoy, maa e désert. Ko woɓɓe goo kadi tigi ndaaraynoo tawa ɓiɗɗo mum on hino tanƴinii, so yehii leyɗe Porto, o yaadi e ɓe Portooɓe, nafoyay ɓe. Ko kamɓe wonata ɓen wonnooɓe foccude ɓe wonnoo ɓen ka laaɗe haa hewtoyee. Ko ɓen woɓɓe ɓen retrouvi Amérique ɗo. Ɗum ɗon wowletaake fii muuɗum. Ko ɗum waɗi si mi fuɗɗanii gibi ka colonisation, ka esclavage tawo, ko parce que ɓay colonisation on kadi ari. Colonisation on kadi o araali tun o yani e meɗen. Colonisation aru collaboridi e wonɓe hoore meɗen salinooɓe on tuma dartaade. Donc, si en ndaarii tun ella on e ngoya senngo to, en ndaaraali senngo meɗen, en waɗaali hoore meɗen en cause, toujours en continue e wongol dans le même problème. Colonisation on ɓay kadi lanni, indépendance on heɓaama. Ɓen hikkaynooɓe yeeso meɗen ka indépendance, ko waɗi en kon colonisation on kadi waɗaali ɓuri ɗum. Ɓen ɗon kadi ko wawɓe wa mon, wawɓe wa an. Si en ƴetti exemple wano Jallo Teli, waruɗo mo on hinaa portoojo o warunoo mo. Ko ɓaleeɓe wawɓe wa makko ɓe o waddunoo kadi cippiro ngon wari mo. Wano non, non, non kala waranooɓe on tuma. Awa on indépendance ɗon ɓay heɓaama. Lagine non ko homɓe jonnindirnoo e mun juuɗe? Ko Russie, ko Chine, ko Cuba, ko ɗin pays-ji non. Pendant ce temps, pays-ji goo salinooɗi yaltunoode ka colonisation lutti ka colonisation ɗon ronki ƴettude indépendance, wano Sénégal, wano Côte d'Ivoire. Ɓee ɗoo ɓe continue duno e on colonisation ɗon, ɓe yehi haa ɓe anndi ɓe heɓii ko moƴƴani ɓe kon si ɓe yalti. Ñande non ɓe anndi ɓe heɓii ko moƴƴani ɓe kon woo, nden ñande ɓe yaltuno hannde ɗoo e ɓe ɓuri en. Qu'est-ce que je veux dire en résumé? Si tawii erreur waɗanooma on tuma mo en waawaali yi'ude enen, parce que en heɓanooka maa woɓɓe e meɗen hari ko tosookooɓe maa ko ɓe fayɓe, geren réparen on erreur hannde ɗoo. Ko honno no réparirten on erreur? Ko en waawu senndindirde ka duɗɗiɗen e ka en duɗɗaaki ɗon, waawen yi'ude annden ko honto ella men o woni. Pendant que hiɗen manipuleede dans ces médias, faaminane ɗen, par exemple, ko OTAN woni haɗi haa han jooni leyɗe meɗen ɗen Afrique hikko yeeso. Ndaare wano, par exemple, ɓee ɓe wonaaɓe e coobeede ɗoo inne, par exemple, Russie hino moƴƴani. Ko honɗum Russie woni ko waɗani Lagine, ɓay en hendike indépendance? Yahee ndaaron Fria ɗoo hannde. Ka Russie ɓen ari ƴetti ɗon, comparon on Fria ɗon e fewndo Français ɓe wonnoo ɗon tampesine. Comparez ɗin ɗon ɗiɗi, ndaaron ko honto ɗi woni. Je suis pas en train de dire que colonisation on c'était une bonne chose. Haray ko ɗum woni mi reni ko mi janngi kon fof ka lekkol. Mais ko mi faalaa wi'ude, si tawii a wondi e goɗɗo tawɗo emo ɓurmaa doole, ko hakkil gerdataa e makko. Ko kin hakkil Houphouët-Boigny waɗuno, ko kin hakkil Senghor holluno. Ɓe waawi anndude ko honno ɓe gerirta, ɓe yalta ka nder colonisation, mais hara ɓe heɓii nafa hunkun, ɓe seeda kadi, hara naa seedugol tawa hara ko yaa wonu e nder problème. Hannde ɗoo, Riisiiɓe ɓen, ɓe arde ɓe faaminana en wonndema ɓe yaltinde en ka yiite, kamɓe ɓe jonna en aljanna on. Mais billahi alaykum, Riisi wonaa ɓe wi'eede ɓen ɗoo hannde kamɓe ko kamɓe woni moƴƴuɓe ɓen. Ko OTAN woni bonɓe ɓen. Est-ce que on calculi guerre on Afghanistan ko honno waɗirnoo? Ben Laden, ko hombo armunoo mo on tuma fii dartagol? Ko homɓe Afganɓe ɓen atinoo dartaade? Afganɓe ɓen, ko ɓen Riisiiɓe wonnoo dartaade. Donc, ce qui veut dire ko Riisi atinoo arde naata taw Afghanistan. Donc, hannde ɗoo taw nanngu sikkugol ɓe ɓe wonɗon e yiide ɗoo no faaminde ko moƴƴuɓe, wonndema ko ɓe moƴƴuɓe. C'est une question d'intérêt. Ko intérêt ji maɓɓe ɗin ɓe woni e ndaarude. Hakkunde non on tawɗo on hiɗa reeni intérêt ji makko ɗin e kene, o suuɗanɗo ma intérêt on. Ko hombo duwaɗaa suɓaade? Donc, ardinen hakkil moƴƴa, hara en confondaali. No woodi kadi wonɓe e glisude, yaha ka terrain diina. Nanga wi'ugol hannde ɗoo, Riisiiɓe ɓen kamɓe ɓe wallitii diina Islam kan. Wonndema Américain ɓe ɓen kañum ɓay tun ariino Libi, lanciino Libi, waɗiino ɗum ɗoo, ɓe alaa wallitaade diina kan. Mi faalay en senndindir moƴƴa gereeji ɗin. Hiɗen mari frontji buy ɗi wonɗen piirirde ɗoo hannde. Kono eɗen mari front gooto, front gooto mo tawata on ɗon ko front men enen. Choisissugol camp meɗen on, annden kadi ko honto intérêt meɗen on woni. Riisi ɓay en hendike indépendance on, ɓe formanno en cadre ɓe, ɓe addani en mathématicien ɓe, ɓe janni ɓe yoɓinaali. Ça c'est vrai. Cuba addanno en médecin ɓe, formani en kadi médecin ɓe, ɓe walli en, ça c'est vrai. Mais hannde ɗoo honto ɓen ɗon fof woni? Ɓen cadre ɓe formanooɓe on tuma mathématicien ɓe, ko honɗum ɗum waɗani en, ko honɗum ɗum yaltinani en? Hannde ɗoo, est-ce que eɗen mari professeur ɓe e cadre ɓe ɓurɓe ɓe wonɓe ɓen Sénégal, par exemple? Hannde ɗoo, Guinéen ɓe ɓen, ko honto woni e yaade janngoygol taw? Na Sénégal ɗoo ɓe woni e yaade ɓe janngoya? Ko honɗum nafi awa cadre ɓe ɓe Riisi formannoo en ɓen? Installation ji honɗum heddorɗen hannde ɗoo ka Riisi moƴƴinani en? Chine, barrage on kenkon hino ɗon, oui. Mais hannde ɗoo, ko on barrage kenkon, ko honɗum on woni ko waɗani en ɗoo ni? Ko honɗum ɗum waawi en nafude ɗoo ni? Jooni non, ko ɓen non kadi wonɗen yiltidaade fokkitidiɗen e muuɗum. Riisi, ɓay tun innaama ɗoo o projet de troisième mandat. Ko ambassadeur jo hombo yaltino wowli inni wondema la constitution c'est pas la Bible, c'est pas le Coran? Ko hombo yaltuno wowli ɗum? Ko hombo jonnuno ɗi PA ji ɗoo onction fii yo PA ji joƴƴine? Ɓay waraama ko honɗum ɓe yaltuno ɓe wowli fii yimɓe waraaɓe ɓen fof ka axe hannde ɗoo? Riisi yaltuno inni no kondani ɗum. Accee faamotire moƴƴa, hara on nanngaali yanugol e o piège propagande. Jilliniron diina e ko jilla. Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓay ɓe sonjaama Makka, ɓe fokkiti yawgol Madina, ɓe ndaaruno woɓɓe goo tawnooɓe ɓen ɗon kañum waawataa yaade Madina. Ko Habasha ɓe yawnoo ɓe naɓi ɓe. Ɗum ko e nder Afrik o. Ɓen ɓe yahaano ka julɓe goo, parce que aɗa on tuma julɓe woodaano on tuma fii ka Islam. Ko ka on tawɗo kañum ko wonnooɗo e diinaade diina goo, ɓe yawnoo ɓe fatti e mum. Donc, hinaa gere diina wona e waɗeede ɗoo ni, sakko inne, sa soutenir Ukraine hannde ɗoo, a soutenir ɓen tawɓe ko contre diina Islam on. Mi anndina on ɗoo Arabie Saoudite. Ka innetee ɗon hino yaheede hajji e diina kan no nder ɗon. Hannde ɗo Arabie Saoudite ko allié ɓe États-Unis. Ko honɗun ɓe waɗiri ɗun kamɓe? Ko fii protégugol intérêt maɓɓe on, capital, pétrole maɓɓe mo ɓe woni e yeeyde on. Tanke kadi ɓe anndi kamɓe États-Unis ɓe weldi, au moins leydi ndin ko Allah innunoo kon, hadal balada aminan, ɗun ɗon on bontata. Enen non ko doole honɗe marɗen hannde ɗo fewndo ɗo innugol en waawi dartaade ɗo France maa eɗen waawi dartaade ɗo États-Unis? Onon wonɓe e ndaarde lan ɓen ɗo, ko njelo mooɗon woni e piirude fewndo ambassade Russie fii heɓugol visa yahugol Russie? Ko njelo e mooɗon? Ko njelo e mooɗon ɗo ni, mi yi'i woɓɓe ene waɗi commentaire ji ton naane argol darto yewtere nde mi waɗi nden ka page ton. Ɓe tawata woɓɓe e maɓɓe ko jooɗiiɓe Suisse, woɓɓe e maɓɓe ko jooɗiiɓe Belgique, woɓɓe ko jooɗiiɓe Hollande. Haɗi yalton e ɗen leyɗe, yahon naatoyon awa Russie ton wonon ton. C'est qu'à un moment donné, il faut avoir une certaine logique. Si goɗɗo hulataa, o hersay seeɗa ko woni e waɗde kon, wota ɓiɗɗo makko anndanoy mo ɗum ñannde goo. Mi alaa par habitude wongol violent, si miɗo yaltude wowla. Mais à un moment donné, nde ɗon ara hollon violence ji ka ley poste ji amen ga, parce que ko mi wowli kon waalanaaki on. Men yaltay menen kadi men réagissay ɗum ɗon. Parce que gooto inna on yon immo ara on ka ley poste ji amen ton e commentugol lorsque vous ne partagez pas notre esprit, notre état d'esprit. Vous êtes libre choisissugol on mo faalaɗon. C'est votre droit. Goɗɗo arata o ɗum anno. Mais de grâce, jaɓe menen kadi opinion ji amen ɗi men woni e wolde ɗin. Wondema hannde ngo cippiro ɗo, men yaali intérêt amen e Russie. Meɗen jaɓani on non, onon Russie wallitoto on, wondema Russie alay libéra Afrique, men jaɓani on ɗum ɗon. Menen non, meɗen tippi Russie libérali men, parce que après colonisation o, men yii Russie ko waɗani men kon. Après colonisation kadi, men yii Russie ko waɗi men kon. On lanndoto no étudiant ɓe yawɓe janngi Russie ɓen. Ko honno ɓe nanngirtenoo, ɓe jokkiree wa rawaandu e laawol, parce que tout simplement hiɓe tanƴina, hiɓe murtidi e debbo Russiijo. Ɓe henndee, ɓe luppiree wa rawaandu, ɓe piyee. Min ɗum non ko mi anndi fii mum. Parce que terlen ɗon ka mi wonnoo min ka collège ka Russie, meɗen marno kotiraawo yawnooɗo janngo e Russie immi arti. Ko wallahi al-azim ka o artunoo juuɗe makko ɗen hari no heli. Koyɗe makko ɗen kadi hino barmi. Ko ɓe piwnoo mo ñannde goo e boîte de nuit, parce que himo jokkondiri e debbo Russiijo. Woɓɓe ara e ɗoo jooni inna il a bien mérité. Mais est-ce que hari ko tort makko on kon ko ɗum hari mo mériti ɗum lupporeede non wa rawaandu? Si on anndaa fii goɗɗum, yandi mi jeeji on, ko leyɗe porte menen ɓe woni, meɗen anndi piiji gonɗe meɗen wowla fii majji. Au même moment, fewndo ka wonɗen e yewtude ɗo, ko ɓe woni e wallitaade fii no démocratie waɗira e leydi, parce que en accitiino système men mo joginoɗen o. E wii hannde kadi ko démocratie, démocratie. Système féodal mo marnoɗen on, avant yo o colonisation aru, on ɗo wallinanooma e leydi. Hannde ɗo ko o système mo wiiɗen ɗo démocratie. On démocratie ɗon ko honɓe woni e waɗde awa semblant au moins. Faamina awa ino wallitaade. Na ɗo Russie. Russie kañum ko pro dictature, parce que ko ɓe dictateur ɓe. Hannde ɗo no min combat an on min, e kala yewtirɗo ɓaawo an on, ko fii no ngii dictature wi accira hannde kadi. Kala non on tawɗo kanko il est pour ça, c'est ton droit. Kono yandi mi jeejima, ta aru ka ley page ɗo e contredisugol men yandi yaw ton. Si a aray kadi commenta ɗo, ta aru yenna yimɓe ɓen. Aru, wowla ko faalaɗaa, ko jonna point de vue ma on, en may accitete ɗon. Kono immagol ara wona violent ka ley poste ji ɗo, on ne tolérera pas ça. Yahee waɗon propagande wi moɗon ngi. Yahee wallitoɗon Russie ɗo, Russie no dolni. Ko goonga mo yahee ton. Accidee men non menen kadi e foofere amen nden. Ka men woni ɗo meɗen foofi, ko men pro-occidental, ko men manipulé. Accidee men e ɗum ɗon. Menen ko ɗon men tanƴini, men waawi waɗde cippiro amen ngon. Au moins ɗo ɗe leyɗe ɗe men woni ɗo, meɗen heɓude seeɗa e muɗum, ko leyɗe tawɗe ko ɓen occidentooɓe. Ko Russie, ko France. Mi arta non ɗon jooni e France on non. Kala faaminanɗo on wondema France e États-Unis e ɗii pays ji ɗi mi wowli ɗo fof ko ayɓe mooɗon, ɓe hollaali on véritable problème on. Problème ji meɗen ɗin Afrique ko hooreeɓe meɗen ɓen tigi. Si on ndaarii ɗo hannde Kagame, ko honno woniri no teddinira yeeso lamɓe ɓen? Occidental, ko ɗon anndoton problème on hinaa pays occidentaux ji ɗin. Ko politique mo jogiɗen on dans nos pays. Sinon, comment comprendre que yo yimɓe wakkilo yawgol maaya ka Méditerranée, fii yawgol tun lumba naata Europe? Pourquoi? Comment comprendre que yimɓe yo maayo e nder désert, ɓe tawata woɓɓe ɓen ko Libye ɗo wara? Hiɗon anndi ko honɓe woni e waɗde on génocide Libye ɗo? Hiɗon anndi taw Libye ko honno Libye wawno en tant que tel? Ka nanngoton e wowlugol ɗo. Ka hiɗon anndi wano Irak, ɗi pays envahissaaɗi, hiɗon anndi ko honɗum woni réalité e nder majji on ton? On est tous victimes de ces médias. À la différence que, menen, après avoir été victime, men yehi, men ndaari, men anndi ko woni nder ton kon. On est d'accord que hannde ɗo propagande ino waɗeede. Mais ɗo wiide ko homɓe atti installude o système de propagande? Ko les pays communistes, Chine en premier et Russie. Ko ɓen instauri ko wonɗon yiide ɗo hannde troll. Compte ji haray no créa, waɗa photo ji yimɓe, wasi haray nandi ko africain ɓe. Tout ça c'est pour les fii tappugol en ka ko'e. O direct o mi wino o juutata, déjà o juuti. Haray mi acciti on ɗo ko mi faala on tun yeetaade. Hannde ɗo hiɗen mari problème juuɗe meɗen. Hiɗen mari problème hakkundeeji meɗen. On problème mo marɗen hakkundeeji meɗen, ko tawgol ngol si mi partagea opinion an mo marɗa on. Hannde kadi ko ya wontu on mo tawata ko a gagnant an. Na yo mi respecte ko jogiɗa kon. Ko yo mi geru mi abaate, hannde kadi mi liɓa fii ma lanna few. Parce que a welataa lan. On jikkuɗo miɗo yi'i mo e leƴƴi ɗin fow, kono mi ɓuri mo yiide kadi leñol ngol mi jeyaa e muɗum ngol pullo. Tawgol ngol si an a ƴetti position mo tawata e na position an, mi yeggitante hankin ɗi wannoɗaa ɗon fow. Ko yeggituɗon o page, meɗen mari historique. Si innde maaɗa men tappi ka nder page, kala ko waɗuɗaa ko, woni ko commentaire waɗɗaa, woni ko message adduɗaa, yaltinanay men historique on fow. Ko woɓɓe addanooɓe lan ɗum message, wi'an mi vive Tola, on est derrière toi, himeɗe weltani ma, ko ɓen woni woɓɓe ɓe woni e arde hannde ɗo critica. Parce que tout simplement, mi hollii ɓe min mi yiɗaa Russie. Alors que non combat ko men mo jogiɗen on min e onon ɓe wonɓe e sikkude ɗum, na Russie o woni, ko Lagine o woni. Ko honno waawirten ittude ngu njaggu wonngu e hoore meɗen? Si tawi non an sabu hiɗa mari kun intérêt un kun wi'ɗa hiɗa mari ɗa, a tawi mi alaa e kun ɗon on. Hannde kadi ko mi wonu on piireteeɗo cippide, cippire hannde kadi waɗee ko mi pariya, ko mi bonɗo, naa mi écouteteeɗo, mi anndaa fus e politique, libre à toi. Kono ya anndu tun, a neeɓay e on situation mo wonɗaa ɗon. Parce que han jooni a anndaali qui est ton adversaire, qui est ton allié. O matière mo wonɗen e yiide e mun ɗo ka ngo cippiro, hay si ko ya yaw jalida e on tawɗo ko jaloowo ma nun hankin, pourvu que ya waaw hendaade ko faalaɗaa kon. Parce que au finish ko honɗum? Si leydi meɗen ndin hettike ɗo jooni en yalti e o sonja, ko enen anndi hannde kadi ko honɗum waɗoyta. Mais tant que en yaltaali e o sonja, si ɗon faala on wi'ay ɗo vive Poutine, si on faala on wi'ay ɗo vive Russie, ko faala ɗo wo winde. On luttay ɗon ko ɗo wona ton haa ñande goo kañum kadi, tawoyon hay on vive o waata waɗude. On est d'accord que politique occidentale on na o fow moƴƴi, on est d'accord. Mais accee faamotiren, annden fewndo ɗo hinaa kon ko woni e waɗde ton woni en e nafude, ko ko woni e waɗde kon ka leydi meɗen importi en. Si en heɓaali non kin hakkil, waawen senndindirde ko honɗum waɗeten, ko honɗum accuɗen, ko wallahi al-azim, on va être toujours sur le carreau, en accete ɗon. Ɓe aray ɓe hasi, ɓe saymbira en ɗon gooto gooto. CNRD ɗo, hiɗon anndi kon ɓe walli ɓe? Est-ce que hiɗon anndi moƴƴa lien mo CNRD on maridi fewndo ɗo ni e Russie? Ɓe ɓe wonɗon e wiide ɗon cippirde. Est-ce que hiɗon anndi ko honɓe financi o coup d'état tigi? Mi jonna on ɗo indice, fii no waawon faamirde. Alpha Condé fewndo innano golle ɗen no waɗde ka port fii waɗugol contournant on. Mi addanay on kadi on vidéo ɗo. Waawon anndude ɗon ko honde tuma Alpha Condé lâcha. Waawon faamude non ko hombo joƴƴini laamu ngun ka men. Chinois ɓe ɓen faalano waɗde golle. Russie ɓe ɓen ari opposi inni golle ɗe waɗetaake. Alpha Condé tawi gooto alaa suusuɗo wowlande kañum Russie ɓe ɓen Rusal. Goonga on. Ko Alpha Condé iwno ka présidence ari tawi ɓe. Vidéo ji ɗin no existi. O arno tawi Russie ɓe ɓen o inni on, o inni ɓe. O faalaaka incident hakkunde Guinée e Russie, mo respecti moƴƴa Poutine. Wo kono à un moment donné ɓe waawataa blokude leydi ndin fow. 2 semaines après coup d'état on tawi waɗi, ou 3 semaines ka ɗuuɗi wo. Coup d'état on ɓay kadi waɗi, détail ji ɗin men addanoya on ɗo, parce que ko doy doy men addiranta on. Men faalaaka fewndo ɗo tawo bonnugol haajuuji yimɓe goo Lagine ton. Parce que ino woodi wonaaɗi e négocier fii muuɗum. Kono ko haanuɗon faamude, Kabire Komara, Lansana Kouyaté, Ousmane Kaba, ɓee ɗoo tato, ko kamɓe moƴƴini o coup d'état mo wonɗon e yiide ino waɗi ɗo ni, ni, ni. Ko hombo no yehi négocier tigi, tigi, tigi? Ko Kabine Komara, ko kanko yehi négocier ɗum ɗo. Lansana Kouyaté ko kanko woniri côté Europe on ton négociinooɗo fii wota sanction ji ɗi maa fii wota condamnation waɗir côté France on. Ce qui explique fii honɗum Mori Sanda Kouyaté ko kanko waɗa ministre des Affaires étrangères. Lande waɗana ɓe entrevue, ɓe lando ɗon Monsieur Mohamed Boya Fuki, ko mbo waɗi mo entrevue o? Ko Kabine Komara. Anndi ton non mi wowlanno en e saa'i ɗo e vidéo telle mois de novembre, octobre, novembre, min yo yimɓe tato no yewteede fii mum, fii si innete awa gouvernement transition waɗetara ko transition civile. Min yo Monseigneur Robert Sarah, min yo ko Kabini Komara, min yo tammo on Khalifa Gassama Diaby. Min no ɗiɗo. Min kono Koto Akumba no anndi fii tammo on. Mais ɗiɗooɓe ɓen, ɓee ɗoo ɗiɗo, hari no yewta fii maɓɓe, fii ƴettugol on transition, tawɗo ko transition civile. Awa Kabini Komara ko kañum yalti yehi négocie. Mi jonnata on kadi innde pays wonnooɗo ɓaawo maɓɓe o. Mais ce qui est sûr, pays africain jo kañum kadi, mo Alpha Condé wonnoo gollidude e mum. Mais ce qui est sûr, ko tawata on fof o yi'i. Ɓay coup d'état on waɗi, ɓe inni fermeture des frontières. Ɓe inni gooto membre jo gouvernement yaltata, ko mbo wawnoo yaltude. Ɓay o yalti kadi, ko honto immino o yehi? Awa faame hannde fewndo ɗoo nii CNRD ko Russie. Kala non a wonɗo e wiide an hiɗa cippirde e CNRD, kono hiɗa walliti, hiɗa tawti Russie ko woni e waɗde ɗoo ko, c'est que annda fus an e politique. An fus a annda e o lituɗo. Yaltu. D'ailleurs, ko onon woni men e soñjude. Parce que hiɗon waɗi koyngal mooɗon ngal ɗaa, hiɗon waɗi ngal ɗaa. On annda ko faalaɗon, on annda kadi ko honno cippirirte. Mais libre à vous. Haray mi acciri ni jooni, mi aroyay ɗoo kañum kadi janngo, mi yewto en non jooni ɗiɗi mini ɗin kadi no e hoore meɗen. O yii déjà oɗo on taw. Aroyji ɗin kadi wattoyto ɗum.